Pob zeb pob tsuas xwb nawb cov phooj ywg nawb. Qhov nej pom no ces yog peb lub, ntawm kuv lub teb chaws qub uas lub xav Thwm Noo nyab, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên nyab. Hais tau hais tias zeb thiab tsua xwb. Nram no los yog txoj kev uas qos nram xav tuaj. Txoj kev no raws ntug dej xwb, mas ib nyuag kab txhob ha no, kev raws ntug dej dua pem lawm xwb nawb. Pob zeb pob tsuas siab kawg nkaus li. Tsoom saib sawv daws, saum tej no yog pob zeb pob tsuas xwb. Ub, siab tsis siab li lauj. Pom no mas yog pob zeb tiag tiag li nawb. Tsis muaj ib lub teb chaws twg muaj zeb tsua ntau npaum li ntawd nawb. Zoo nkaus li muab hais los yog zeb ces muaj ib feem, ob feem zeb, ib feem av xwb nawb. Yog li ntawd av mas tsawg heev, cov pej xeem uas nyob rau lub xoj ha thiab ntawm no ces kuj tsawg kawg nkaus li thiab. Uas nej saib cov me nyuam sawv daws uas mus rau saum tej no, Hmoob nyob sab nraud xwb nawb. Nej saib cov me nyuam sawv daws zeb thiab tsua saum tej no sab nraud yog Hmoob nyob lawm. Tab sis tsis yog nce ntawd mus, tab sis qhov lwm qhov tuaj, tab sis sab nraud ces yog Hmoob nyob li. Ub, tu siab kawg nkaus li.